bapa kami, anak-anak kami pe kerina, anak-anak KKR yang di belakang, boleh ya, Dek? Kita akan masuk ke dalam ibadah Natal kita. Jangan berisik ya. Nah, mejuah-juah man banta kerina kam, Natalta akan kita mulai, sibenaken me Natalta. Janah kam kari si ertugas, enggo banci nindu kari bas buku liturgi ya, katawari kam kari ertugas. Ia, makana i bas karaben wari enda meriah kal ukurta ya, Tan. Ya. Bertemu lagi dengan duo Tambar Malem kami. Tepuk tangan buat kami dulu. Duo nande kabupaten. Iya, duo nande kabupaten, duo kemerahen Tambar Malem, ya. Meriah ukur kami kerina ngelin kam kerina Saitun kami, bage pe kam senina Moria kami jabu Silakuh. Ya, meriah kal ukurta ya. Bage kal, Kak. Sehat-sehat kal kerina orang tua enda ya. Sehat-sehat, semangatna kami. Senina Naomi. Oke, adi bage kuakap Saitunta si arah perbapanta kurang denga kok termene mai. Ue, tah lenga nge kok masuk tau ga nge me. Melana nge, melana bolit bas ingan kantina, mengkom jenda kerina ri. Ya. Lang. Oh, maka si darat denga banci kita kerina ku bas. Ya. Banci kam kerina kam siaturkenca, banci terima tamu, banci siaturken ya orang tuanta. Ya. Adi bage banci simulai. Ya. Meriah kal ukurta sekali nari kataken. Pesingeti lebe, Kak, acarata enggo mengalir ninta man orang tuanta enda kerina, Kak. Ya. Waktunta pe enggo kari berjalan, man kam pe ndai kerina si enggo beruang persikapen, bage pe kari nin kerina untuk liturgi terutama ya, untuk liturgi, enda enggo siap-siap kari kerina, waktu kita la diresik pe enggo banci iawali arah jah nari kari lebe kerina ya, si pemena sebelah kanan kami, jenda kari kerina lebe bagenda, adi si liturgi. Arah lebe pemena si ngerana ya. Ayat pertama arah enda lebe kerina makana si arah enda terakhir ya. E maka kari kam nusur. Adina kam kari orang tua kami si la kam ngasup tedis, banci kari geser kami na maju ke depan, tetap kam teruh sesuai ras barisenndu. Erkurs-kursi roda kam jenda ya. Adina kami tetap nopang kam jenda nari, ya, maka kerina kari kam si enggo bertugas liturgi jenda ingan. Untuk anak-anak KKR yang di belakang, ya. Nggak ada bersuara ya, Dek, ya. Kita akan ibadah, jadi nggak ada yang ngobrol. Oke? Bisa ya? Ya. Jadi, sekali nari kataken kami, maka acara Natalta enda kari enggo mengalir sesuai ras buku liturgita enda. Jadi lanai kari lebuhken kami kam sekalak per sekalak, alu MC tinggal liturgi kari enggo mengalir sampai ibadahta dung. Jadi, masuk kita ku bas persikapen. Mari sinin buku liturgita halaman 1, siangkat pujin Rende Malekat Sorga. Kata penaruh ku bas kebaktin Natal. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, meriah ukurta erkiteken Tuhan tetap ras kita, nemani dingen ngarak kegeluhenta, bage pe naruhken kita ku bas wari Natal Saitun ras jabu si la kuh, runggun si 31 i bas wari sendah enda. Enggo sigejapken mbelin keleng ate Tuhan si mereken Tuhanta Yesus Kristus jadi penebusta. Kita si tek man baNa dingen ngaloken Ia i bas geluhta, si tep-tep wari enggo jadi anak-anak Dibata, janah tetap ngejapken keleng ate Dibata si tetap setia negu-negu kita i bas ndalani dalan si ituduhkenNa man banta, dingen ipengasupNa kita guna nehken keleng ate man nterem jelma. Mari sipesikap pusuhta guna mengketi kebaktin Natal enda ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, i bas keleng ateNdu, Bapa, enggo terehkenNdu kami anak-anakNdu ku bas rumahNdu si badia enda, Bapa. I bas kami ngelakoken wari Natal Saitun bage pe jabu si la kuh, o Tuhan. Bapa kami si Surga, mindo kami alu pusuh ateNdu, Tuhan, kerina kami si muat bagin i bas kebaktin Natal enda, pekotbah, peliturgi, si naruh, si ngelakoken kolekte, si erkira, song leader, organis, bage pe tim multimedia, Tuhan, Kam si masu-masusa, Bapa. Gelah kerina, Tuhan, arah persikapen si ngelakoken kami banci terpuji gelar Tuhan. Bapa, kekelengen kami si langa pulung i bas tengah-tengah rumah enda, Tuhan. Mindo kami, Bapa, Kam si naruhken ia, gelah banci kami radu ras pulung tengah-tengah rumahNdu si badia enda, guna muji Kam dingen pe ndekehken kataNdu i bas wari Natal enda, Bapa. Bage pe, Tuhan, lingkungan kami si kelewet gereja kami enda, Bapa, Kam pe si masu-masu ia, Bapa. Gelah i bas kehadiren kami pe tengah-tengah lingkungan enda, iangkaina dingen pe iterimana kami i bas keleng ate Tuhan. Bapa, hadir Kam tengah-tengah kebaktin kami enda, Bapa, KesahNdu si Badia si nemani kami, ras si masu-masu kami, o Tuhan. I bas si kerina, Bapa, alamiNdu kami bas salah bage pe dosa kami, Tuhan, gelah kami metunggung ikataken jadi anak Tuhan. Bujur, o Bapa, enda sembah toto kami man baNdu, sabap reh kami ku Kam erkiteken Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Alu mehamat perpulungen tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 114, ayat 1 ras si peteluken, sendah jumpa kita wari raya e. Kebaktin Natal Saitun ras jabu si la kuh enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si erkeleng ate man doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi manusia i doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh man banta kerina. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Gloria. Gloria, Gloria, Gloria. Ingetlah Dibata i bas kerina si idahikenndu, e maka Ia si nuduhken dalan si payo man bandu. Tupung kita tedis denga sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 286, bagin si pemena ras si peempatken. Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Kupetetap me ukurku, geluh bujur ras tuhu. Berendu usihen man bangku, puji sembahku bandu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Perpulungen banci kam kundul. Liturgi si pemena berita kerna Dibata nepa doni janah manusia ndabuh ku bas dosa. Iundang kami kam orang tua kami gelah reh kam ku depan. Pertua Bapa Ayu Bangun, Nora Nande Ayu Bangun, Karo Ayu Bangun, Bapa Gura Ginting, Nande Gura Ginting, Nande Roy Ginting, Nande Anastasia Tarigan, Nande Tika Tarigan, Nande Stephen Perangin-angin, Bapa Delila Ginting, Nande Delila Ginting, Bapa Nani Ginting, Nande Nani Ginting, Nande Gita Ginting. Dibata nepa doni enda ras kerina isina i bas keleng ateNa, alu tuhu-tuhu mehuli. Tapi kepeken manusia si enggo itepaNa e enggo ndabuh ku bas dosa. Mari sidengkehken berita kerna Dibata nepa doni enda, bage pe manusia ndabuh ku bas dosa. Kejadin 1, penaken ayat 1 ras ayat 2. Bagenda nina Tuhan, mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. Doni lume denga, la lit tempasna. La lit si mbelang ergelumbang itutupi gelap mesangat. Janah Kesah Dibata kelaling-kelaling i babo lau engkuasaisa. Kejadian 1 ayat 3 seh 5 bagenda katana, "Nina Dibata, 'Jadilah terang,' e maka jadi me terang. Idah Dibata maka terang ndai tuhu-tuhu mehuli, jenari isirangken Dibata terang i bas gelap nari. Terang igelarina suari, gelap igelarina berngi. E maka ben me wari, jenari siang, e me wari si pemena." Nomor apa? Mazmur 119 ayat 105. KataNdu kap ka tendang man nahengku, nerangi dalan si kudalani. Kejadian 1 ayat 26 seh 27. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung-nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Bagenda me katana. Kejadian 1 seh ayat 31, bagenda katana. Kenca bage itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang me kap warina si penemken. Amin. Kejadin 3 ayat 1, bagenda katana, "I bas kerina rubia-rubia daraten si ijadiken Dibata, nipe me si cerdikna. Nungkun nipe man diberu ndai nina, 'Tuhu kin ikataken Dibata man bandu, maka la banci ipanndu sada pe buah batang kayu si i bas peken enda?'" Kejadin 3 ayat 2 seh 3. Erjabap diberu e nina, "Kerina buah batang kayu si lit i bas peken enda banci nge ipan kami. Seakatan buah kayu si i tengah peken ikataken Dibata man kami, maka ia la banci pan buahna, jemak pe ola. Adi ipan tah ijemak kami, mate kami." Kejadian 3 ayat 12 seh 13. Erjabap dilaki e nina, "Diberu si itamakenndu ras aku i jenda kap merekenca man bangku, e maka kupan." Isungkun Tuhan Dibata ka diberu nina, "Engkai maka bage perbahanenndu?" Erjabap diberu ndai, "Nipe si ngajar-ngajari aku, maka kupan." Roma 3 ayat 12 seh 13. Kerina manusia enggo nilah i bas Dibata nari. Kerina ia enggo macik, la lit ise pe si erbahanca si mehuli, sada pe lang. Kalah-kalahna endesken lubang kubur si talang, nipe nipu ia alu dilahna, janah i bas biberna nari ndarat kata-kata endesken bisa nipe si erbahanca kalak mate. Roma 6 ayat 23, sebab upah dosa e me kematen, tapi pemere si ibereken Dibata man banta e me kegeluhen si rasa lalap i bas persadan ras Kristus Yesus. 1 Johanes 1 ayat 9. Tapi adi siakuken dosanta man Dibata, isehkenNa me padanNa. IlakokenNa kai si bujur, ialemiNa dosa-dosanta, janah ibersihkenNa kita i bas kerina perbahanenta si la payo. Si padan bujur. Bujur man bandu orang tua kami, enggo banci kam kundul. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 239, bagin si pemena ras si peteluken. Liturgi si peduaken berita kerna ketubuhen Yesus, iundang kami kam orang tua kami, Pertua Bapa Bunga Ginting, Nora Nande Bunga Ginting, Bapa Peri Ginting, Nande Peri Ginting, Bapa Roberto Perangin-angin, Nande Roberto Perangin-angin, Tigan Ota, Bapa Kelvin Tarigan, Nande Putra Tarigan, Nande Mariska Bangun, Nande Eka Sitepu, Biring Pina Ginting, Nande Dani Sitepu, Bapa Karo Kristiano Tarigan. Dibata erkeleng ate man kerina tinepaNa e, termasuk pe man manusia si enggo erdosa. Labo ipediatna manusia erkubang-kubang i bas dosa, tapi ipadan nge ndia penampat e. Mika 5 ayat 2. Nina Tuhan, "O Betlehem i Eprata, aminna i Juda kam kuta si kitikna, tapi bas kam nari Kupekeke sekalak si ngerajai Israel, si asalna i bas si adi-adi nari, i bas paksa si nuria nari." Sakaria 9 ayat 9, "Ersuraklah, ersuraklah, o anak kuta Sion! Ersuraklah meriah, o kalak Jerusalem! Nehenlah, rajandu reh ndahi kam. Ia dem kemulian, dem kemenangen, tapi meteruk ukurna. Ia reh ngersak kelede, kelede si nguda denga, e me anak indung kelede." Nina raja e, "Kumomoken me kai si iperentahken Tuhan." Nina Tuhan man bangku, "Kam kap anakKu, sendah Aku kap jadi bapandu." Johanes 1 ayat 14. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa, erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Johanes 3 ayat 16. Bagenda kata Dibata, "Perbahan keleng kal ate Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah kerina kalak si tek man baNa la mate, tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin." Lukas 2 ayat 10 ras ayat 11, bagenda katana, Tapi nina malekat man bana, "Ula mbiar! Aku reh maba Berita Si Mehuli, si mereken keriahen si mbelin man kerina manusia. Sendah i kota Daud enggo tubuh Raja Penampatndu, e me Kristus Tuhan." Bujur. Kuan-kuanen 4 ayat 11 seh 12. Enggo kuajarken man bandu kepentaren dingen dalan kegeluhen si payo. Adi nggeluh i bas kepentaren, la kam dat alangen adi kam erdalan, la kam tertuktuk adi kam kiam. Matius 1 ayat 21. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, janah arus ibahanndu gelarna Jesus, sebab Ia me pagi si nebusi bangsana i bas dosa-dosa nari. Matius 1 ayat 22 ras 23, bagenda kata Tuhan, "Kerina si enda jadi gelah seh kal si ikataken Tuhan arah nabi, nina, 'Si nguda-nguda e pagi mehuli kulana, jenari ipupusna sekalak anak dilaki. Anak e pagi igelari Imanuel, ertina Dibata ras kita.'" Lukas 2 ayat 13 seh 14. Rempet teridah nterem malekat Surga tedis ras malekat si ndai dingen rende muji Dibata. "Terpujilah Dibata i bas Surga si meganjangna, janah dame i doni man manusia si ngena ateNa." Lukas 2 ayat 15. Kenca malekat-malekat mulihken ku Surga nina permakan sapih-sapih ia, "Ota lawes kita ku Betlehem, ngenehen kejadin si lit i je, bagi ikataken malekat Tuhan ndai man banta. Lukas 2 ayat 17, asum permakan-permakan ngidah anak e, iturikenna man Yusup ras Maria kai si enggo ikataken malekat man bana kerna anak e. Amin. Kuan-kuanen 3:6. Ingetlah Dibata i bas kerina si dahikenndu, e maka Ia si nuduhken dalan si payo man bandu. Bujur man bandu orang tua kami, banci kam kundul. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 136, bagin si pemena ras si peduaken. Liturgi si peteluken berita kerna keleng ate Tuhan ras erdalan i bas dalan Dibata, iundang kami kam orang tua kami, Bapa Monika Kaban, Nande Monika Kaban, Bapa Dea Ginting, Nande Dea Ginting, Nande Metro Sembiring, Nora Nande Sion Sembiring, Nande Salom Tarigan, Karo Faelda, Nande Deni Manik, Biring Iel, Nande Alpin Bangun, Nande Kembar Sembiring, Tigan Piani Bangun, Nande Firman Sinulingga. Yesus Kristus enggo tubuh ku doni enda guna nerangi doni si dem kegelapen. Mari sidengkehken berita kerna keleng ate Tuhan ras nggeluh sikeleng-kelengen. Galatia 2 ayat 20. Lanai aku si nggeluh, tapi Kristus kap si nggeluh i bas aku. Kegeluhenku si genduari i bas doni enda kugeluhken erdandanken kiniteken man Anak Dibata, si ngkelengi aku dingen ngendesken diriNa man gunangku. Yohanes 15 ayat 13, bagenda kata Dibata, "Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna." Markus 12 ayat 30. Arus ikelengindu Tuhan Dibatandu asa atendu, asa tendindu lit, asa ukurndu lit, ras asa gegehndu. 1 Johanes 4 ayat 7, Dibata kekelengen kap. O kam si kukelengi, sikeleng-kelengenlah kita, sebab kekelengen e rehna i bas Dibata nari kap. Kalak si erkeleng ate man Anak Dibata kap ia, janah itandai Dibata. 1 Johanes 4 ayat 10. Enda me kekelengen e, labo kita si enggo engkelengi Dibata, tapi Ia nge si engkelengi kita, e maka isuruhNa AnakNa ku doni enda, gelah arah Ia kita iperdameken ras Dibata, alu ngalemi dosa-dosanta. Lukas 6 ayat 27 seh 28, bagenda katana, "Tapi man bandu si megiken Aku, Kukataken, kelengilah imbang-imbangndu, mehulilah perbahanenndu man kalak si ernembeh ate nandangi kam. Pasu-pasu kalak si numpahi kam, janah totokenlah kalak si erbahan la mehuli man bandu." 1 Petrus 4 ayat 8. I babo si e sikeleng-kelengenlah kam alu tutus, sebab keleng ate namburi melala dosa. Masmur 32 ayat 8 seh 11. Nina Tuhan, "Aku nuduhken dalan si man dalanndu, Kuajarken kam dingen matangKu tetap memperdiateken kam. Ola kam bali ras kuda si la rukur, si arus iaturken. Ola kam bali ras kuda si la rukur, si harus iaturken." Si aturken alu sangam ras tinali, adi la bage la nggit patuh. Mbue kiniseran man tahanenken kalak jahat, tapi kalak si ernalem man Tuhan ikelewetina alu keleng atena si tetap. Kalak bujur, meriahlah ukurndu i bas Tuhan. Suraklah alu meriah, o si ngikutken Ia. Epesus 4 ayat 32, nina Dibata, "Tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam, sialem-alemilah bagi Dibata enggo ngalemin kam i bas Kristus." Kolose 3 ayat 14, "Janah i babo si e kerina, arus kam sikeleng-kelengen, sabap keleng ate mpersadaken kerinana alu serta." 1 Johanes 4 ayat 7, "O kam si kukelengi, sikeleng-kelengenlah kita, sabap kekelengen e rehna i bas Dibata nari kap. Kalak si erkeleng ate, anak Dibata kap ia, janah itandaina Dibata." Bujur man bandu kerina orang tua kami, banci kam kundul. Mari sibegiken sada puisi makna Natal i bas kekelengenta Nande Alpin Bangun nari. Natal. Natal. Kau taburkan kasih di hidupku. Kau bangkitkan senyum manisku. Walau terasa sangat berbeda, tak seperti tahun yang lalu. Tapi kau hiasi jiwaku dengan sukacitamu. Kau ukirkan makna di hatiku. Di hari Natal ini, ada yang kini kurasa telah hilang. Tak lagi ada menemaniku. Seandainya kau masih ada menemani diriku, tapi yang hilang tak mungkin kembali lagi. Natal, kehadiranmu menyejukkan mereka yang resah, menenangkan mereka yang gelisah, mendamaikan mereka yang marah, menyembuhkan mereka yang terluka parah, menggantikan dengan sukacita yang indah. Natal, kini kau hadir kembali. Tapi kini aku melangkah sendiri, merangkai hidup di dunia ini. Natal, setelah satu tahun kami menanti, membawa sukacita surgawi dalam sebuah perayaan yang penuh arti. Terima kasih, Natal yang suci. Kehadiranmu selalu memberkati. Selamat Hari Natal, saudaraku, dan selamat menyambut tahun baru. Tuhan Yesus memberkati. Tetap semangat dalam hidup ini. Amin. Bujur man bandu kekelengen kami, Nande Alpin Bangun, si enggo nehken sada puisi man banta. Seh kita paksana untuk nagani lilin, e maka iundang kami kam, si pemena pendeta kami, Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting, si mewakili BPMR GBKP Setelu Sada, Pertua Bapa Ayu Bangun, Seksi Saitun, Pertua Bapa Bunga Ginting, Panitia Natal Runggun, Bapa Maria Purba, pengurus Saitun Klasis, mewakili Saitun turang seninanta Nande Metro Sembiring, mewakili Jabu Silakuh, Bapa Kevin Tarigan, mewakili keluarga, Bapa Peron Sembiring. Tuhan Yesus si enggo tubuh i Betlehem erkeleng ate man kerina manusia dingen jadi terang man doni enda. Sisagani me lilin Natalta sebagai tanda maka kita nggit ndalanken dalan Tuhan, bage pe nehken kekelengen ate, keleng ate man nterem jelma. Kari kita rende radu ras kenca kari kerina lilinta enggo isagani. Sitimai lilinta gara kerina maka ras kita rende. Mari ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 135, bagin si pemena, si peduaken ras si peteluken. Perpulungen, mari ras kita kerina tedis. Genduari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si erkuasa, wari enda kami erbahan wari Natal, Natal Saitun ras jabu si la kuh. Gejapken kami tuhu-tuhu keleng ateNdu, Tuhan. Ipuji kami, isembah kami Kam. Genduari seh paksana kami ndengkehken kataNdu. O Kesah Si Badia, pengasuplah kami kerina ndengkehken kataNdu. Ngangkaisa bage pe ngelakokenca i bas kegeluhen kami si tep-tep warina. Pakeken serayanNdu enda, Tuhan, segelah ngasup nehken Kata Dibata man kami kerina. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami anak-anakNdu enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom. Selamat Wari Natal. Man bandu orang tua kami Saitun. Selamat Natal. Si Saitun saja ya. Selamat Natal. Yes, luar biasa Saitun ya. Jabu si la kuh, selamat Natal. Ih, luar biasa ya. Ya, man banta kerina, selamat Natal. Puji Tuhan. Selamat Natal. Angkat tanta bage ya, selamat Natal. Iya, luar biasa, puji Tuhan. Meriah kal ukurta. Kenca piga tahun kita la jumpa i bas Natal, me bage? Sekalenda kita ernatal i bas rumah pertoton, luar biasa. Keleng ate Tuhan si gejapken. Mari sibuka Pustaka Si Badia, Kata Dibata si jadi bahan khotbah Natal wari si sendah, e me kap i bas Matius 2 ayat 12. Matius 2 ayat 12, bagenda nina Kata Dibata, Matius 2 ayat 12, siogeken ras-ras ya, Matius 2 ayat 12, sada ayat kal ngenca. Sada ayat kal ngenca. Matius 2 ayat 12, ras-ras kita ngogekenca sada dua telu ya. Perbahan ikataken Dibata man guru-guru e arah nipina, gelah ola ia mulihken ndahi Herodes, e maka mulih ia arah dalan si deban ku negerina. Terjeng jenda ogenta, Matius 2 ayat 12. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, orang tua kami Saitun, bage pe kita kerina si hadir i bas wari si sendah. Adi enggo kenca seh wari Natal, ya, kenca seh wari Natal, seh kal riahna ukurta. Meriah kal ukurta. E maka i bas kegeluhenta, secara umum adi enggo kenca seh wari Natal, keriahen ukurta, iakap kami Saitun enda pe seh kal riahna ukurna. Aku pe bangga kal aku bage ya. Ngidah kuga antusiasna kam kerina orang tua kami Saitun rikut jabu si la keh, si la kuh. Ya. Kuga banci ikut muat bagin i bas wari Natal wari si sendah. Adi siperdiateken keriahen ukur orang tuata Saitun, kita kerina bas runggun enda langa latihan koor, ia enggo latihan koor. Oi. Lampas ia latihan koor. Laguna pe mantap kari sibegiken. Luar biasa. Sada pe la tading. La lit si tading-tading. Kerina ermeriah ukur, bagem kita mengketi wari Natal. Meriah kal ukurta, la terjengenca dekorasina meme lain kai ari. Dekorasi yang ada sudah menunjukkan sukacita Natal. Meriah ukurta. Lenga ka kari panganna, panganna pe khusus ka. Adi biasana adi Natal Saitun, panganna pe sesuai dengan selera Saitun. Bage kin, khusus ngenca Saitun e ya. Adi Natal runggun labo isungkun, apa selera semua jemaat, lang. Tapi adi Saitun, isungkun. Adi Saitun kai si cocok guna Natalna gelah meriah ukurna, e pe isungkun. Ya, isungkuni. Ula ka keras, adi keras kari la terkarat. Kerina tuhu-tuhu ipersiapken erkiteken keriahen ukur. I bas Natalta wari si sendah pe, keriahen ukur, meriah. Panitia Natal pe meriah kal ukurna, kuga erbahanca meriah ukur Saitun ras jabu si lako. Persiapkenna ka. Khusus e, adi bas Natal runggun labo lit kerina si hadir e, dat bingkisen, dat bingkisen ka. Me meriah kal ukur e. Meriah kin. Nce kai ka lit, ngoge liturgi. Antusias orang tua kami kerina si hadir e luar biasa mempersiapkan Natal ini. Kuakap pepagi lampas ndai, enggo lit si medak me bage orang tua kami Saitun. Enggo lampas kal, sekeler Natal me bage ari Karo Tigan bage. Erkiteken meriahna kal ukur, sekelai enda Natal Saitun ras jabu si lako ndai kap. Meriah kal ukur, ndoh-ndoh wari pe, tanggal piga Natalta ndai nakai? Ula lupa kita ya, Natalta ndai ya, singet-singetken rusur. La ngenca si singet-singeten, ras anak-anak pe isingetken rusur. Me bage ya, gelah ula lupa. Natal Saitun. Demikian antusiasnya. Seh kal meriahna ukur i bas ngalo-ngalo wari Natal enda. Ya, baju e pe kuakap enggo ipersiapken piga-piga wari si lewat. Me bage? Enggo ipersiapken kai bajuna, megara, meratah, megersing. E maka poto kam kari pe enggo seh kal jilena. Age kin? Ya. Bagem keriahen ukur, keriahen ukurta i bas ngalo-ngalo wari Natal, wari si sendah. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, keriahen Natal si pemena tupung paksa si e, keriahen Natal si pemena e erkiteken kai? Ketubuhen sekalak anak i tengah jabu. Sekalak anak si tubuh i tengah jabu, Jusup ras Maria. Em keriahen ukur. Tapi situhuna bicara keriahen ukur pe ningen, luar biasa situhuna tantangenna me bage. Mulih ia ku kutana, adi kutanta ningen e, tentu bas kutanta e melala kal keluarganta. Seninanta, turangta, mamata, mamita, bibita, bengkilanta, adi kuta kemulihen. Ya, kerina kade-kade. Tapi kade-kade ndai kerina ngatakensa, la siat rumah kami. Kerina kade-kade ndai, ya, la siat rumah kami, nina, me. Luar biasa, amin bage gia kiniseran e. Apakah engkurangi keriahen ukur Maria ras Jusup? Lang. Ya. Lang kurangi keriahen ukurna i bas ngalo-ngalo ketubuhen Jesus Kristus i tengah jabuna. Ya, ketubuhen Jesus Juru Selamat doni enda. Keriahen Natal si pemena enda teridah kal. Teridah kal arah kai, adi siperdiateken rende malekat surga. Di bas kitab Lukas nina, rende i je malekat surga, keriahen si mbelin, e me laguta. Si kuberitaken e enggo tubuh si permakan, e me Tuhan Yesus e. Jadi bagem keriahen ukur. Ya, amin gia mungkin melala persoalen, tantangen, kiniseran si igejapken Jusup ras Maria, tapi tetap ia ermeriah ukur i bas ketubuhen Kristus. Ya, keriahen Natal si pemena la ngenca malekat surga, permakan-permakan. Permakan-permakan i jenda nggambarken kalak si nggeluh i bas kiniseran. Ya, kalak si nggeluh i bas kiniseran e maka luar biasa kal kuakap kam kerina orang tua kami Saitun. Deba erkursi roda pe. Nahe kue mesui kal kap Pandita, kuga pagi Natal enda nindu. Tapi luar biasa hebat. Seh kam ku gereja enda, ncidahken keriahen ukur erwari Natal. Luar biasa. Luar biasa. Kam kerina, orang tua kami Saitun, ras jabu Silaku. Ngasup kam dalankensa erkiteken kai? Erkiteken kuasa si rehna i bas Tuhan nari. Permakan-permakan ngerjapken keriahen ukur, guru timur pe seh kal riahna ukurna. Perdalanen si ndauh idalanina, ndauh perdalanen e pe idalanina gelah jumpa ras Raja si tubuh e, si idahna bintangna i timur. Bukan hal yang mudah untuk mendapatkan tempat di mana Tuhan Yesus lahir. Mela la mesukah. Seh maka jumpaina kakapndu Raja Herodes. Ya, jumpa ate kami, i ja nge inganna, idah kami bintangna, Herodes kapndu. La atena lit kalak si nggantiken ia jadi raja. Dia mau terus menjadi raja. Dia mau terus menjadi pemimpin. La atena ise pe nggancihken ia lah. Mbiar ia. Lit sekalak raja nina guru timur e ka, lalah kari aku enggo talu ibanna, e maka ope mbelin kubunuh saja kerina. Me bage sura-surana e. Bage kap sura-sura Raja Herodes. Kubunuh saja gelahna la lit kalak si banci nggantiken aku. Ya, kugantiken saja. Bagem kiniseran, tantangen i bas Raja Herodes nari, kiniseran si gejapken. Tapi meskipun banyak tantangen, kiniseran e la ngkurangi keriahen ukur. Keriahen ukur ise? Jusup ras Maria. Ya, i bas ketubuhen Tuhan Jesus i tengah-tengah jabuna. Raja Herodes si ersura-sura kal ia munuhi anak si dilaki si lit tubuh tupung paksa e i Betlehem, nina man guru timur ndai, "Adi enggo jumpa kam kari, mulihken ka kam arah enda ya, ateku pe gelah jumpa ras raja e," nina. Me bage e, ya. "Mulihken ka kam arah enda, ngata kam kari, aku pe ku je ateku, bagem kai si isura-suraken Raja Herodes tupung paksa si e." Maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, kenca jumpa guru timur ndai, apakah dia kembali dari Raja Herodes? Tidak lagi. Ya. Lanai ia mulihken arah e. Ya, lanai ia mulihken jumpai Herodes. Lanai ia mulihken arah e. Sabap enggo ietehna lanai mehuli Raja Herodes. E maka i bas ayat khotbahta nina perbahan ikataken Dibata man guru-guru e, Dibata langsung nehkensa man guru e. Kataken Dibata arah nipina gelah ola ia mulihken ndahi Herodes. Ertina kai? Guru-guru timur e maka isehken Dibata, tentu dia punya kedekatan dengan Tuhan. Ndeher ia ras Dibata. Tutus ia erdibata pe. Ipesehken Dibata man bana. E maka mulih ia arah dalan si deban. E maka mulih ia arah dalan si deban. Lang adi siperdiateken kai si ikataken i bas Matius 2 ayat 12 enda ndai. Ia, kenca guru-guru timur ndai mulihken ia, lanai ia arah dalan si ikataken Herodes mulihken ku ia, kai si jadi ia. Mulai was-was, mbiar ia, Herodes ia, kata kami i jenda. Kugalah gelah la lit kalak si nggantiken aku. E maka ibunuhina kerina anak-anak dilaki si mbaru tubuh. Ayat 16 adi sioge ya. Em erbansa Maria ras Jusup pe. Ya, kai si ikataken i jenda? Ya, mengungsi ia ku Mesir gelah nelamatken anakna, e me kap Jesus Kristus. Jadi bagem kepe orang tua kekelengen kami kerinana, i bas ngalo-ngalo wari Natal enda, amin pe meriah ukurta, la kepe kurang kiniseran si gejapken. Ya, ada sukacitanya, ada dukacitanya. Tapi tetap saja kita mau datang bertemu dengan Tuhan. Erjumpa ras Dibata i bas kegeluhenta. Kiniseran Natal i bas jaman genduari enda, adi mulai tahun 2020 sedang e masa Covid, me e ka kiniseranta, la kita jumpa bas rumah pertoton ernatal. Kiniseran Natal genduari banci jadi erkiteken sakit pinakit i bas daging kula. Ya, banci jadi erkiteken sakit pinakit i bas daging kulanta. Banci jadi erkiteken kondisi daging kulanta si enggo, adi enggo tambah Saitun, aku pe langa Saitun enggo mesui rusur tiwenku e. Erdalan pe lanai pas bagi si enggo-enggona bage. Ertina kondisi daging kulanta pe mungkin e jadi tantangen. Ya, naheta si lanai pas perdalanna, percinder pe lanai bo megegeh kel. E maka erkursi aku me labo dalih, la dalih. Ya. Ya. Labo dalih. Ncidahken kuga keriahen ukurta i bas kerehen Dibata. Ncidahken keriahen ukurta i bas ketubuhen Tuhan Jesus Kristus. Amin pe gia lit kiniseran, tapi tetap kita reh ndahi Ia, muji ras nembah Ia. Mungkin pe ceda denga pusuhta. Masih berduka. Tapi Kesah Si Badia si erdahin, "Ya anakku, berkat kam ku gereja ersembah man Tuhan. Ipegegehina kam." E me bentuk-bentuk kiniseran enda. Adi nggeluh denga kita memang lit kin rusur. Seperti Yusuf dan Maria, ada banyak sekali masalah-masalah, penderitaan-penderitaan yang mereka alami. Si gejapkenna, tapi tetap idalankenna alu mehuli i bas kegeluhenna. Kegeluhen erkeleng ate man Tuhan Jesus, anakna. E maka iusahakenna mengungsi ku ja, gelah selamat Tuhan Jesus e. Em keleng ate. Ya. E maka tupung paksa ernatal kita. Ya, tupung paksa kita ernatal, si jadi persembahenta kal man Dibata, e maka keleng ate. Kasih. Ya, keleng ate em si jadi persembahenta man Tuhan. Kai si kataken ndai i bas Matius 2 ayat 12, dalam Matius 2 ayat 12, perbahan ikataken Dibata man guru-guru e arah nipina, gelah ola ia mulihken ndahi Herodes, e maka mulih ia arah dalan si deban ku negerina. Guru-guru timur enda pe keleng kal atena Jusup, Maria ras Jesus. Raja pe isimbakna, me bage. Adi nina raja, "Arah enda kam kari mulih ya?" Raja Herodes pe simbakna. Erkiteken kai? Keleng atena Dibata, keleng atena Kristus. Ya, keleng kal atena Dibata, keleng kal atena Tuhan Yesus Kristus si enggo tubuh e. E maka i bas Natal Saitun sekali enda, ya, Natal Saitun sekali enda sue ras temata i bas wari si sendah, e maka mulih ia arah dalan si deban ku negerina. Kai ateta? ya, si njambaki kita, e me kap kuga Saitun ras jabu si lako nggejapken perjumpan ras Tuhan, mabai kita erdalan i bas dalanNa dingen tetap patuh ndalanken perentahNa, arah nehken kai? Keleng ate man nterem jelma. Arah nehken keleng ate man nterem jelma. Ya. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. Itu yang menjadi kado Natal kita kepada Yesus. Jadi ula ngenca sekali ibereken kado Natal, tapi kita juga memberikan kado Natal bagi Yesus. Kai kado Natalta? Kai ateta si ibereken kita hadiah Natal bagi Yesus? Man Dibata bage ya. Jangan hanya kita berharap kita diberi kado Natal, tetapi apa yang kita berikan kepada Tuhan sebagai hadiah Natal dari kita kepada Kristus? Man Dibata. Adi isungkun kami kam, sebab Tuhan Jesus pe me labo saja Ia i surga, nusur Ia ku doni sekali, kami pe nusur ku jenda kentisik kal Ia. Ya. Adi isungkun Dibata, hari ini wari si sendah Natal Saitun kam. Kai pemerendu man Dibata? Hadiah apa yang mau kita kasih kepada Tuhan sebagai bentuk respon pengataken bujur man Dibata si enggo mereken man banta kegeluhen, kesempatan banci jumpa kita i bas Natal sekali enda? Hadiah apa yang mau kita kasih kepada Tuhan? Kai kira-kira? Kalau bayang, kira-kira apa bayang? Mau kasih apa sama Tuhan di Natal hari ini? Ya, artinya me labo ka mobil mewah, me lang. Ya, apa yang mau kita kasih sama Tuhan sebagai kado Natal kita? Kai kira-kira adi kam bayang isungkun? Adi aku, Pendeta, i jenda aku, Tuhan, suruhlah aku, lanai pe aku ngasup ningku rusur. Kupala-palai, Pendeta. Jadi, hatiku, jiwaku, kuserahkan sama Tuhan sebagai hadiah Natalku man Tuhan. Tuhan yang pimpin hidupku selamanya, seumur hidupku, Pendeta. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku, pakailah aku, utuslah aku sepanjang hidupku mau setia kepada Tuhan. Luar biasa. Itu menjadi hadiah Natal, kado Natal kita kepada Tuhan. Ya. Jadi bagem, i bas masa Natal enda pe, kuga kita nggejapken keleng ate Tuhan si mbelin, amin melala pe kiniseran, sangat besar tantangan kehidupan yang kita hadapi. Ya, me bage me tigan, me melala kiniseranta. Kam kai kiniseranndu sada saja tigan, la pedah melala. Kai kiniseranndu tigan, lit? La kai pe lang, Pendeta, senang-senang saja. Puji Tuhan, la lit kiniseran erkiteken Kristus. Luar biasa sekali nari, beri kemuliaan untuk Tuhan kita, luar biasa tigan. Sehat kam terus ya tigan. Iya. Adi siidah tigan erkursi roda ku jenda. Iya. Tapi amin bage gia, luar biasa kai kesaksin tigan. La lit kiniseranku, meriah kuakap kerina. Apa yang dikatakan firman Tuhan, hati yang gembira adalah obat, tetapi semangat yang patah itu mengeringkan tulang, itu yang sudah disaksikan tigan. Sederhana memang. Ya, amin pe melala kiniseran, tapi hati yang gembira membuat kiniseran itu tidak ada apa-apanya. Allahku luar biasa, Allahku hebat. Penderitaanku tidak seberapanya dibandingkan kuasa Allahku yang luar biasa. Bagem penggejapenta. Ya, e maka bagem tigan enda pe sebagai hadiah Natalnya ngataken bujur man Tuhan. Kuasa ucapan syukur itu luar biasa dalam hidup kita. Ya. Bagem kado Natal si enggo isehken tigan. Adi kam Karo, nterem je Karo e. Karo siapai kam? Senior junior nih. Kai kado Natal man Dibata? Apa yang menjadi persembahan kita kepada Tuhan sebagai kado kita? Kam Karo? Karo enda pe ngerana kel atena enggo nehenina aku ndenari bage. Iya. Kai kado Natalndu man Tuhan Jesus, Karo? Iya. Ntah kai kadona? Oh, buka lebe. Iya. Iya. Kai kadona, Karo? Adi tiga ndai, ia meriah ukur katawari paksa pe, nina, "Adi bayang ndai, i jenda aku, Tuhan, pakelah aku," nina. Adi beru Karo kai? Nterem je beru Karo, kam mewakilisa. Meriah kal ukurku, jenda ka ngelarna aku nama Anisa. Iya, aku pe meriah kal ukurku, nina. Puji Tuhan. Kita beri kemuliaan untuk Tuhan melalui Karo. Meriah ukurku, bagem kita memang i bas ndalani kegeluhenta. Iya. Apa yang hendak kita berikan kepada Tuhan melalui Natal ini juga adalah hati yang mau bersyukur kepada Tuhan, hati yang mau tetap setia melayani Tuhan. Amin pe melala tantangenna me bage. Orang tua kami Saitun enda kerina, ia tetap setia. Iya, setia er-PA, setia ertoto, setia ngorati kata Dibata. Tak kami bage pe kekelengen kami jabu si laku. Labo kurang kiniseran si gejapken kam. Enggak kurang, ya kan? Ya, erbage-bage kiniseran si gejapken kekelengenta kerina jabu si laku. Tapi luar biasa Tuhan kita yang hebat. Membuat kam kuat, megegeh ngalakenca. Kerina erkiteken kai? Erkiteken keleng ate Tuhan. Ya, erkiteken keleng ate Tuhan i bas kegeluhenta. E maka iberekenNa AnakNa si tonggal, Tuhan Yesus Kristus, tubuh ku doni guna nelamatken manusia. Ya. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. Perjumpanta ras Tuhan, ya, subuk arah ertoto, melalui doa, perjumpaan bersama dengan Tuhan melalui kebersamaan ras-ras kita i jenda kerina, si gejapken kemalemen ate, kedamen i jem Dibata hadir i bas kegeluhenta. Ya. Perjumpanta ras Tuhan arah kita ngorati kata Dibata. Perjumpanta ras Tuhan arah kita ras-ras ersembah man Tuhan. Mabai kita pe nggeluh i bas dalan Tuhan, di jalannya Tuhan. Amin pe dalan e me deba erlubang-lubang. Me mon galang ka batuna. Ya, meluk-eluk, embang-embang. Deba mbages ka embangna. E me gambaren kegeluhenta e, mbages ka embangna. Banci ka kita guling adi la kita hati-hati. Dalanta e banci mehuli, adi erdalan kita tetap i bas dalan Tuhan. Kai e? Nehken keleng ate. Keleng ate man Dibata, keleng ate sapih-sapih kita. Ya, oleh karena itu, benaken keleng ate. Benaken keleng ate e i bas dirindu. Ya, keleng ateta dirinta, tetaplah ersada ras Tuhan. Maksud kami, keleng kal ateta dirinta pe, tetaplah setia ertoto, tetaplah setia muji di Tuhan, tetaplah setia ersembah man Tuhan. Benaken i bas dirinta, jabunta, anak-anakta, keluarganta, bage pe kalak si deban, rikut pe kerina isi doni enda. Bagem, itu yang menjadi hadiah kita, kado Natal kita bagi Tuhan Yesus. E maka nina bayang ndai, "Enda aku, Tuhan, pakailah aku." Itu kan bukan hanya untuk bayang sebenarnya. Anak-anak kita kerina pe i jenda, itu menjadi berkat bagi kita. Iya, man nterem jelma. Ermeriah ukur i bas ngalaken kiniseran, nina tiga ndai ras Karo pe bage kang. Akap kami, kekelengen kami orang tua kami jabu si lakuh pe me bage kang. Keleng ate man Dibata, mabai kita pe erkeleng ate man dirinta, jabunta, kalak si deban, bage pe doni enda. E maka, ya, i bas kegeluhenta, erkeleng ate kita, amin pe melala kiniseran, tetaplah bersukacita. Adi kam orang tua kami Saitun, me idahndu denga kempundu si cengil lah. Cengil ia. Bicara ngidah kempu si cengil e saja pe, pasti meriah ukurndu me bage. Iya. Cengil ne kang tedeh ateta me bage, e maka ragat-agat ita rusur. Si agat-agati kuga gelah kempu e cengil. Meriah ukurta ngagati, ada, ada, ninta ka. Enggo ka tedehna ateta kempu asangken anak-anak, ntah bage ngari. Iya. Bage ka nina orang tua kami rusur tedehna atena kempu, adi kempu e kenca ertelepon, i ja e pandai, i ja kita ndai, kami la usungkun ina. Anakna la sungkunna, la sungkunna ja bapa Epan, ja nande Epan lang, Epan mana? Agita mana? Me bage ia, ntah kam pe bage kang teku ka. Ai. Bagem kepeken pemere Dibata si simpar arah anak-anak, arah kempu-kempu. Mabai keriahen ukur, harus tetap bersukacita. Jalannya Tuhan, i bas dalan-dalanna Tuhan. Ya, keleng ateta e pe man kalak si lit i bas kiniseran. Ini gambar orang Samaria yang baik hati, yang kesusahan, yang cedera, yang tidak ada yang membantunya, tapi dia mau membantu. Em keleng ate. Si ikataken ndai, perjumpaan ras Tuhan, mabai kita erdalan i bas dalan Tuhan, erkeleng ate man nterem jelma. Tuhan Yesus Kristus jumpa ras sekalak diberu. Tuhan Yesus amin pe ngalah kap kalak pe sekalak si sakit, sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur. Keleng Tuhan, ipegegehina kita. Iapulina kita, iberekenna kita kegeluhen, kemalemen ate kalak si ndalanken dalan Tuhan. Selamat Wari Natal! Selamat Wari Natal! Iya. Selamat Wari Natal! Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, Kata Dibata si enggo dengkehken kami. Pengasuplah kami ngelakoken Kata Dibata enda i bas kegeluhen kami si tep-tep warina. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, asa si bancina, mari ras-ras kita kerina tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Mari genduari sidengkehken lebe sada rengget i bas Masmur 23, ayat pemena seh ayat peenemken, si isehken kekelengenta Nora Emeritus Nande Sion Sembiring. Masmur 23 ayat 1 seh 6, bagenda katana, "Tuhan kap permakanku, e maka la kekurangen aku. I bas mbal-mbal si meratah ipesenang-senangna aku. Kempak lau si teneng permalerna, itegu-teguna aku. Ipelimbaruina gegehku, ibabaina aku arah dalan si pinter erkiteken gelarna. Aminna erdalan pe aku arah kelbung si gelap, la aku mbiar jumpa cilaka, sabap Kam kap ras aku, o Tuhan. IkawaliNdu aku, desken permakan kawali biri-biri, alu ciken ras kayan-kayanna. IaturkenNdu kerja si mbelin man bangku, maka kerina imbang-imbangku ngidahsa. Desken temue si medolat ibahanNdu aku, ialo-aloNdu aku, alu namaken minak ku takalku. Jenari ilaindu aku alu inamen seh riba-iba. Kueteh maka lalap Kam melias kempak aku. Kueteh maka tetap atendu keleng man bangku, dingen rumahndu jadi rumahku kidekah umur geluhku. Terpuji Tuhan arah rengget si enggo isehken bayang, kerna Tuhan kap permakanku. Bujur, sehat mejuah-juah bayang bage pe kita kerina. Perpulungen ni Tuhan, genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kerna pengataken bujur sibegiken kata i bas Pustaka Si Badia nari. E maka bengket ia ku bas idahna anak ndai ras Maria nandena, jenari erjimpuh ia nembah anak e. Ibuatna erta-erta si ibabana e, jenari ipersembahkenna man anak si mbaru tubuh e. Erta-erta si ipersembahkenna e me emas, kumenen ras mur. Matius 2 ayat 11. Mari sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, tupung sisehken persembahenta sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 115, bagin si pemena ras peduaken. Tuhan Yesus. Bagin si peduaken, kam si dilaki kerina ngendekensa. I bas berngi enda terang, bintang si melhel-hel e, terangna seh ku perukuren si lanai erlayas pe. Pujilah min Dibatanta, ras dame, dame, dame man banta. Dibatanta si erkuah ate man kita jelma e. Ayat si pemena, kita si diberu kerina ngendekensa. Keriahen si mbelina si kuberitaken e, enggo tubuh si permakan, e me Tuhan Yesus e. Pujilah min Dibatanta, ras dame, dame, dame man banta. Dibatanta si erkuah ate man kita jelma e. Genduari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat, man bandu si ertugas mabaisa iendesken kami. Mari ras kita ertoto. Tuhan Bapa di surga, syukur dan terima kasih Bapa kami panjatkan kepada-Mu. Hari ini Tuhan, kami boleh memberikan persembahan kami kepada-Mu. Bapa, biarlah persembahan ini hanya untuk kemuliaan-Mu dan ucapan syukur kami, Bapa, atas semua kebaikan-Mu, Tuhan, yang telah Kau berikan bagi kami sampai saat ini. Bapa di surga, kami juga mau menaikkan doa-doa syafaat kami, Bapa. Kami sungguh berterima kasih dari Saitun dan Jabu Silaku, Tuhan. Kalau sore hari ini kami boleh merayakan hari Natal di tempat ini, Bapa. Terima kasih, Tuhan, terima kasih, Tuhan. Kami tahu ini semua anugerah-Mu dan kemurahan-Mu bagi kami semua Saitun dan Jabu Silaku yang ada di runggun kami ini, Bapa. Kami mengucap syukur dan terima kasih kami boleh bersama-sama, Tuhan, diberikan kekuatan dan kesehatan, kesempatan, sehingga sore hari ini kami berkumpul merayakan hari Natal. Terima kasih, Bapa, buat puji-pujian yang kami boleh naikkan dan kami dengar. Terima kasih, Tuhan, terlebih buat firman-Mu. Tuhan, inilah kami, Bapa, Saitun dan Jabu Silaku. Kami merasakan, Tuhan, Engkau begitu baik dalam hidup kami. Sepanjang tahun 2022, Tuhan, Engkau yang menjagai kami. Kau berikan kami kesehatan, kesembuhan, pertolongan. Bahkan, Tuhan, begitu banyak kebaikan-Mu yang kami rasakan. Sehingga, Tuhan, sampai hari ini, Tuhan, Kau juga yang memberi kami kesempatan. Kami boleh, Tuhan, merayakan hari Natal di rumah-Mu ini, Bapa. Terima kasih, Bapa, terima kasih. Tuhan, firman yang sudah kami dengar, biar Kau meteraikan dalam hidup kami. Kau ubahkan kami, Saitun dan Jabu Silaku, menjadi anak-anak-Mu yang baru, Tuhan, yang melewati jalan yang baru. Kami tidak akan lagi kembali, Tuhan, ke jalan kami yang lama, tapi biar Tuhan yang menolong, memperbaharui kami untuk menjadi yang baru, Tuhan. Di hari Natal ini, Tuhan, hadiah yang kami berikan kepada-Mu, kami rindu, Tuhan, untuk menjadi anak-anak-Mu yang diperbaharui. Sehingga, Tuhan, dalam kami memasuki tahun yang baru nanti, Tuhan, kami juga semakin setia, Bapa, untuk mengiring Engkau, semakin kami belajar hidup menuruti apa yang Tuhan mau. Terima kasih, Tuhan Yesus. Engkau memberkati panitia, Tuhan, yang sudah menolong kami. Kami boleh mengadakan perayaan pada sore hari ini. Dan kami membawakan, Tuhan, program dari runggun kami untuk Natal-Natal berikut, Tuhan. Natal KKR maupun Natal umum, bahkan sampai, Tuhan, ibadah tutup tahun kami di tahun ini, Tuhan. Biar Tuhan yang menolong panitia boleh bekerja dengan sehati dan dengan baik, Tuhan. Tuhan, tolongi kami, terlebih, Tuhan, semua jemaat untuk sungguh-sungguh, Tuhan, kami mempersiapkan diri kami untuk mengikuti semua acara-acara sampai akhir tahun ini, Tuhan. Bapa, kami juga mau berdoa, Tuhan, untuk pendeta dan majelis kami, serayan Tuhan, pertua diaken, guru-guru sekolah minggu, pengurus kategorial. Biarlah, Tuhan, Engkau yang menolong mereka semua, Tuhan. Pakai mereka lebih heran lagi, Tuhan. Tambah-tambahkan kesetiaan, berikan mereka juga kemampuan untuk melakukan semua tugas pelayanan ini, Tuhan, dengan baik dan penuh tanggung jawab, Tuhan, di hadapan-Mu. Kami teringat juga pada sore hari ini, Bapa, untuk teman-teman kami, keluarga kami yang sedang dalam keadaan sakit. Tuhan, kami bawa, Tuhan, anak-Mu, Bapa Sagara, Tuhan. Kami bawa juga, Tuhan, Nande Raymond. Kami bawa Nande Chris. Kami bawa juga, Tuhan, Bapak Roy, Tuhan, yang kami dengar pagi ini kurang baik keadaannya, Bapa. Kami bawakan Nande Eko. Kami bawakan juga anak kami, Tuhan, Aditya. Kami bawakan, Tuhan, teman-teman kami yang mungkin kami tidak bisa sebutkan satu persatu. Tuhan, Engkau baik dan Engkau Maha Kuasa. Biar Kau tumpangkan tangan-Mu yang ajaib itu, Tuhan, di atas semua keluarga teman kami yang sedang dalam keadaan sakit. Saat ini, Tuhan, kami percaya Engkau mampu mengangkat dan melepaskan semua sakit penyakit apa pun, Tuhan, yang mengganggu tubuh mereka. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami terima kesembuhan yang daripada-Mu atas semua keluarga kami ini, Tuhan. Dan kami bawakan seluruh jemaat kami, Tuhan, jemaat si telu sada. Biarlah, Tuhan, Engkau yang terus memelihara, Engkau yang terus melindungi kami semua, Tuhan, dari anak-anak sekolah minggu, pemuda-pemuda kami, Tuhan, orang dewasa, bahkan seluruh Saitun, Tuhan. Tidak ada yang sakit, Tuhan, tidak ada yang lemah. Lindungi kami semua, Tuhan, selalu dalam keadaan baik, ya Bapa. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Kami bawakan juga program dari gereja kami, panitia pembangunan yang terus, Tuhan, bekerja untuk menyelesaikan ruang KKR dan rumah pendeta. Berkati, Tuhan, tolong, Tuhan, semua pekerjaan boleh berlangsung dengan baik, Tuhan. Tuhan, lindungi juga tukang dan siapapun, Tuhan, yang terlibat dalam pengerjaan ini, Tuhan. Jauhkan dari kecelakaan, jauhkan dari malapetaka, jauhkan juga dari kesalahan-kesalahan, sehingga semua boleh berjalan dengan lancar. Bapa, dana yang dibutuhkan, kami percaya, Tuhan, Engkau Allah kami, Tuhan, Jehovah yang mencukupkan apapun, Tuhan. Engkau yang akan menyediakan semuanya. Terima kasih, Bapa. Terima kasih, Tuhan. Dengarkan doa kami. Kami juga berdoa bagi kami si jabu silaku. Engkau yang memberikan kekuatan bagi kami, Tuhan, agar kami dimampukan untuk menjalani hidup kami hari lepas hari. Karena hanya di dalam Engkaulah kekuatan kami, Bapa. Berikan kami selalu penghiburan yang daripada-Mu, sehingga kami tetap dikuatkan di dalam segala permasalahan yang ada di tengah-tengah keluarga kami semua, Tuhan. Engkaulah sahabat kami, Engkaulah kekuatan kami, Tuhan, sehingga kami mampu menjalani kehidupan dengan berbagai-bagai masalah. Terima kasih, Tuhan. Kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang sedang mengalami gempa di Cianjur. Engkau melihat keberadaan mereka semua, Tuhan. Mereka kehilangan harta benda mereka. Mereka sakit. Mereka ada di penampungan. Tuhan, Engkau yang memberikan penghiburan buat mereka semua, sehingga mereka pun mampu untuk terus melihat kebesaran-Mu, sekalipun sedang keberadaan mereka yang di dalam duka, duka kehilangan keluarga, duka kehilangan harta benda. Tuhanlah yang memampukan mereka untuk menghadapi dan menjalani kehidupan mereka hari selepas hari. Berikan mereka semuanya kesehatan, Bapa. Terima kasih, Tuhan. Kami juga berdoa untuk Garut yang juga mengalami gempa beberapa waktu yang lalu. Tuhan juga menguatkan mereka semuanya, agar mereka pun tetap dalam lindungan-Mu, Bapa, dan mereka tetap dikuatkan. Kami juga berdoa untuk pemerintahan kami, Bapak Presiden Jokowi dan semua jajarannya, mulai dari yang tertinggi hingga yang terendah. Engkau yang memberikan hikmat marifat bagi mereka semua, Tuhan, di dalam menjalani pemerintahan kami ini, agar terlihat selalu ada keadilan yang mereka jalani, Bapa. Hikmat yang daripada Tuhanlah yang memimpin mereka di dalam memimpin negara kami Indonesia ini, sehingga semua agama bertoleransi dan semua mendapatkan kesejahteraan. Terima kasih, Bapa, banyak kesalahan yang kami lakukan. Kiranya Engkau berkenan atas semua doa kami ini, Tuhan, karena kami datang dengan hati yang tulus dan suci, Tuhan. Dalam semua kesalahan dan dosa kami, Engkaulah yang memberikan kami semua pengampunan, Bapa. Terima kasih, Tuhan Yesus. Terima kasih, Bapa yang baik. Dalam nama-Mu kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari genduari si dengkehken persembahen puji-pujin vokal grup i bas Saitun ras kerina jabu si laku. alu judul Hai Kota Mungil Betlehem dan Gita Sorga Bergema. Terpuji Tuhan, arah ende-enden si enggo isehken kerina kekelengenta, orang tuata Saitun ras jabu Silaku. Perpulungen ni Tuhan, asa si bancina mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas responsoria, tekad guna tetap setia erdalan i bas dalan Tuhan, dingen nehken keleng ate man kalak si deban. Tuhan Jesus enggo reh ku doni enda maba dalan keselamaten man kerina kalak si erkiniteken man baNa. Kai si jadi tekadndu i bas ngaloken keleng ate Tuhan? I bas kam enggo Saitun bage pe selaku sekalak orang tua i bas jabu Silaku. Kai nari deba atendu ilakokenndu man Dibata? Amin. Mari rende kita sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 193 bagin pemena seh peteluken. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah kam ku geluhenndu sekalak-sekalak, dage jadilah pasu-pasu man kalak si deban, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata, Bapandu si i Surga. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Perpulungen kundul kita kerina. Mari ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, karna perayan kebaktin Natal Saitun ras Jabu Silaku enggo erdalan alu mehuli. Bujur, Tuhan, i bas pemasu-masuNdu. Ertoto kami, Tuhan, kerna pandita kami si enggo nehken kataNdu, Tuhan. Kam pe tetap mereken keriahen ukur man pandita kami, gelah ia pe, Tuhan, iberekenNdu hikmat kepentaren lalap, gelah kami kerina, Tuhan, perpulungenNdu, Tuhan, ngangkai kerna kataNdu, ras ngasup kami ndalankenca i bas geluh kami wari tep-tep wari, bage pe karna si maba liturgi, emkap pertua kami Bapa Ian Surbakti, Tuhan. Kam tetap masu-masu pertua kami enda, Tuhan. BerekenNdu kesehaten si simpar, bage pe Kam masu-masu pendahin keluarga kerinana, Tuhan. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami, Tuhan, kerna kerina, Tuhan, kami si ertugas, Bapa, Kam si mbereken keriahen ukur man kami kerina, Tuhan. Bapa, ilanjutken kami kerna acara kami, emkap acara perayaan Natal kami. Kam tetap, Tuhan, si masu-masu acara demi acara seh kari pendungina, Tuhan. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, endam toto sembah kami si la serta enda, Tuhan, ipenangkih kami erkelang-kelangken AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Ipeseh kami man bandu, MC. Hah? Song di dalam berkai. Hah? Oh. Hah? Ya, selamat Natal man bandu kerina orang tua kami Saitun, bage pe turang senina kami Jabu Silaku. Ya. Salam-salaman kita lebe kiri kanan. Salam-salaman lebe kita kerina, kataken man temanta sebelah kiri dan kanan. Selamat wari Natal, ninta. Adi kam pe man bage pe ban kam si deherndu kerina. Si pernanden, selamat wari Natal, teman, nindu. Ya, bage pe man kita kerina, bage pe man kam kerina orang tua kami, perbapan kerina. Ya, salam-salaman lebe kita kerina. Adi enggo kita salam-salaman ban meriah kel ukurta. Enggo ka kita banci kundul, adi enggo dung kita salam-salamen sada ras si debanna. Weh, sebab lit denga acarata si terusken lebe, ya. Iya. Lit denga acara perayaan Natalta, adi enggo kita salam-salamen, kundul ka kita lebe ku bas inganta. Ue, soalna Saitun enda me kin, kita la banci lewati jam 6, karena jam makan kan tidak boleh lewat dari jam 6. Iya. Em, sekali nari megang si ban, selamat wari Natal ya. Oke. Sekali nari. Sekali nari. Selamat wari Natal man banta kerina. Ya. Oh iya, kurang kompak ndai nina, kita harus kompak ya. Oke. Man bandu Saitun ras jabu si lako ya. Kak. Oke, sekali nari si uli, Kak. Selamat wari Natal man bandu kerina Saitun kami, bage pe jabu si laku, ya. Oke, puji Tuhan. Ya. Tuhu ndai arah khotbah pendeta pe, tuhu-tuhu dikuatkan ya, Kak. Dikuatkan oleh Tuhan, ya. Dikuatkan dan diteguhkan. Semangat gundari nari, semangat, tetap tersenyum, berpengharapan kepada Tuhan, ya. Jadi deh kam, Kak, arah ndai khotbah pendeta, Iya. Engka ndai tekad Saitun ras jabu si laku pe. Inget denga ndai tekad nande Saitun ataupun jabu si laku. Inget kena denga tekad ndai. Adi lanai ingetna si persingeti, si persingeti, ya. Adi kari ning kami, "Selamat Natal Saitun," nindu kari kam kerina Saitun kami ngaloi, "Setia ngorati katana ras ndalankenca." Saitun, nindu kari kusampati. Adi kari ning kami, "Selamat Natal Saitun," nindu, ya, setia ngorati katana ras ndalankenca. Coba si tes lebe, Kak. Si tes lebe ya. Saitun lebe ya. Saitun nindu ta. Aku kataken saya. Iya. Selamat Natal Saitun. Setia ngorati katana ras ndalankenca. Ih, ternyata luar biasa daya ingat masih tinggi. Oke. Jabu si laku. Jabu si laku. Adi ning kami kari, "Selamat Natal jabu si laku," nindu kari ngaloisa, "Dalanken kami pedahndu i bas kegeluhen kami tep-tep wari." Coba si tes ka lebe. Oke. Selamat Natal jabu si laku. Dalanken kami pedahndu i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Nah. Coba tes ya. Oke, si tes ya. Kam kerina turang senina kami jabu si laku. Selamat Natal jabu si laku. Lupa ya. Dalanken kami pedahndu i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Ya. Nah, dalanken kami pedahndu i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Ya, jangan kalah sama Saitun ya, jangan kalah sama Saitun. Oke, ya. Jadi kuakap silanjutken acarata, Kak. Sama kita gundari i bas nengkehken kata sambuten i bas panitia Natal Runggun. Mari undang kami kam ku lebe enda, Ketua Panitia Natal Runggun GBKP 11 tahun 2022, emkapken abang kami Bapa Maria Purba. Mari kam ku lebe enda. Nah, perasa itu. Ya, puji syukur pada Tuhan, kita ucapkan terima kasih, Natal kita lansia, Saitun, apa namanya, dan jabu si laku, ya, bisa berjalan dengan sukseslah hari ini. Ya, terima kasih kita ucapkan pada Tuhan. Dan kami arah panitia Natal, ya, mengucapkan selamat hari Natal man kam kerina orang tua kami lansia ras, apa, jabu si laku. Ya, sehat-sehat kam seterusna, ya. Sampai jumpa lagi di Natal depan, ya. Dan begitu juga jabu si laku, ya, sehat-sehat, tetap semangat. Jakin Bapak Kevin ndai lah kak IJ ya, oh kabur. Ya. Mungkin itu aja dari saya, dari kami panitia. Ya, selamat Natal, sehat-sehat kita kerina. Bujur. Ya, bujur ninta man Ketua Panitia Natal Runggunta tahun enda, emkapken Abang Bapa Maria Purba, ya. Gundari siterusken, emkapken kata sambuten i bas seksi Saitun Runggun ras pengurus Saitun Klasis. Idilo kami kam ku lebe enda, orang tua kami, Bapa Dita Ginting. Tepuk tangan man pengurus Saitun Klasis. Shalom. Ya. Mejuah-juah man banta kerina. Ope lenga aku peseh pesan Natal, perlu bego petandaken. Enda aku ras Bapak Bunga enda kami pengurus BP Saitun Klasis ya. Jadi kebetulan ketua ndai berhalangan reh, Bapak Karel Sembiring, aku sekretaris. Kupetandaken lebe man banta kerina, gelarku sejati Ginting Suka, bebere Sembiring Meliala, kempu Sinulingga, Binuang Pelawi. Jadi, aku gereja Galaksi, Bekasi. Jadi kebetulan pengurus BP Saitun Klasis, buen kita si Bekasi ras Telu Sada. Jadi Bapa Bunga enda ia bendahara urusan perbeliten, nagi nani bahasa Karo, perbeliten. Jadi sekalenda ras kami jenda duana mewakili BP Saitun Klasis, e maka bas kesempatan enda i bas gelar Badan Pengurus Saitun Klasis Bekasi Denpasar, kami nehken man banta kerina Saitun bage pe jabu si la kuh. Selamat Natal. Tuhan memberkati kita kerina. Jadi, kami pe pengurus Saitun meriah kal ukur kami, adi bas Natal enda, adi tahun rebih, kita Natal Saitun Klasis si bahan Bekasi, bas GBKP Galaksi Bekasi, sekalenda masing-masing runggun Saitunna banci erban Natal. Adi enda denga undangan si pertama man kami Saitun, BP Saitun Klasis Bekasi Denpasar. Kebetulan, sanga lantik pe kami meriah jenda kang. Bulan September merenda tahun si rebih, maka enggo enda pedua kaliken ka aku ku jenda sekalenda. Tentu idah kami ndai uga semangat kam kerina, Saitun bage pe jabu si la kuh. I bas kam dekor ndai, lit ndai kuhitung 29 kalak kerina, ih, seteremna. Kuakap adi Permata ras Mamre ras Moria pe meserang e pepulung sebagai mehin. Banci kam kerina pulung, gua kam semangatna. Jadi, apa kupercaya, gua pe ope lenga Natal enda kusalon kam, kam be kerina mehin. Em tanda semangat. Jadi, Natal enda situhuna melala kal keuntungen, tukang-tukang salon pe pasti beruntung kene. Jadi, maka engkai maka bage ningku, pas tahun si lewat, waktu pelantiken pengurus Saitun, BP Saitun, la apal kuata ku runggunna. Jadi lit sanga telu diberu, dua dilaki. Ban semangatna kandu Saitun ndai, lampas koke aku salon. Tapi tah gua gia sanga tah lit salah kai bas salon, lanai, lanai enggo surung ilantik, perbalanai pang reh bage. Em Saitunna semangatna maksudku. Enggo maka nune te tutus kal atena pagi-pagi nari tanggung ndai aturkenna gua ku salonna. Tapi perban lit kuakap tah bedakna tah kurang tah gua gia sanga lanai surung ia ku Saitun ndai. Jadi sitik kupeseh sitik jenda banta. Tahun si rebih ban sanga pendataan Saitun seklasis Bekasi Denpasar. Jadi kubacaken sesuai dengan data, maka Saitun si telu sada lit sanga jumlahna 29. 29, 22 diberu, pitu dilaki. Jadi jumlah Saitun seklasis Bekasi Denpasar sesuai dengan data si dat kami, 703. 703 enda, 307 enda dilaki, 396 diberu. Umur si tertinggi, si tertua, 96 tahun. Kebetulan bas Saitun si telu sada enda. La kueteh tah reh nge sekalenda, la kueteh, 96 tahun. Mama ge Bapak Uma? Tigan. Jadi kebetulan kerina Saitun seklasis Bekasi Denpasar, lit ia telu kalak si umurna di atas 90. Lit 91, lit 92, ras 96. Ya. Jadi, enda bas pengurus Saitun nari kami ngendeskenca, maka kita nterem ka pe enggo Saitun enda. Enda data enda tahun si rebih, tahun nderbih. Bicara iban gundari panti enggo melala ka tambah anggota Saitunta me kin. Setiap bulan lit kari ulang tahun Saitun me kin. Si 60, 59 enggo 60. Enggo pertama. E maka datandu ka kari Bapa Bunga gelah si data ka kari mulai 2023 si data ka. Jadi sanari mau-mau man banta kerina, maka Natal Saitun Klasis Bekasi Denpasar iban tahun enda i Bandung, Gereja GBKP Bandung Pusat, tanggal 20 Desember jam 10 pagi. E maka ka piga-piga jena nari kasa nginggut anggota paduan suara me kin kor. Jadi tanggal 15 ka kari latihan kor kita i GBKP Galaksi. Ersiap-siap kita kerina. Bage pe si la ikut kor, adi langa kin daftar man pengurus BP Saitun Klasis, tetap ka ia banci daftarkenndu kerina. Jadi, ope langa itutup kami enda, la kami lupa ngataken bujur man kam BP Saitun Runggun si 31, si enggo erban Natal enda, bage pe BPMR si 31, bujur kerina i bas bage pe panitia ras kita kerina si reh bas ingan enda. Jadi, toto ras harapen kami, gelah kita Saitun tetap semangat, tetap berpengharapan sesuai ras subtema ndai, tetap setia nina, tetap setia ras tetap semangat i bas ndalanken Kata Dibata. Kurang lebihna, mindo maaf ras sentabi kami, i ja kari kurang kata-kata kami si la payo akapndu, e maka embar-embarindu ka ukur kami. Janah sipeduaken ras sentabi ka kal kami man bandu kerina, labo kari banci kal time kami ka kari dung acara enda kerina sebab lit ka acara kami si perlu ka idahi kami ka kenca dung acara Natal enda. Bujur, bas mejuah. Bujur. Ya. Banci kam kundul. Ya, tepuk tangan sekali nari man pengurus Saitun Klasis ya. Si enggo nehken ucapan selamat Natal man banta Saitun Runggun 31. Bage pe ndai bendahara Saitun Klasis, emkapken pertuata Runggun 31. Jadi, terusken ka acarata gundari sidengkehken sada vokal grup Saitun dengan judul Arah si Tenggen-tenggen. Maka mari kam kerina Saitun kami. Ku depan kam. Lola nina, la inget. Piana, tapi nanti Ya, tepuk tangan man kerina Saitunta. Wari enda, wari meriah, Anak Dibata tubuh i Betlehem, teman, buru timur pe ndahi Ia, teman, babana luang, emas kumenen mur, teman, ya. Arah si tengen-tengen, ari teman, arah si tengen-tengen. Arah si tengen-tengen. Arah si tengen-tengen. Mbelang tuhu enggo beritana, enggo tubuh Yesus Tuhanta, kerina terkelin sitik man baNa. Ola lit tading, marilah kerina. Arah si tengen-tengen, ari teman, arah si tengen-tengen, arah si, arah si tengen-tengen. Mbelin tuhu kuasa Dibata, ngasup pepalem pusuh si getem, teman, ola kelupa ngarap man baNa, teman, basi anggo serpang pulahna, teman, arah si tengen-tengen. Arah si tengen-tengen, arah si tengen-tengen, ari teman, arah si tengen-tengen. Enggo in multimedia ini pun. Udah. Tepuk tangan man Saitunta, ya. Luar biasa lagu Saitun. Sukacita sekali, ya. Meriah kal ukur tangan inca. Aku angkat. Nggak tahu caranya ini. Oh, gitu ya? Oh, ya. Coba ya. Persada, persada, Bang. Jangan lupa ini, ya. Seri, seri. Sabar, sabar, sabar. Satu aja, Bang. Satu aja. Ini lebih, lebih sadar. Ya. Sekali nari kuakap tepuk tangan kita kerina man Saitunta. Ya, pujian yang luar biasa ya. Tuhu-tuhu kal ngeni Saitun tersenyum. Ih, sukacita sekali. E maka tetap sehat-sehat kam kerina Saitun kami ya. Tuhan memberkati. Ya, gundari si pesikap ka acara selanjutna, ilebuhken kami ka kam, kerina kam jabu si laku untuk ngendeken pujin i bas kam nari. Mari kam ka kerina turang senina kami jabu si laku, reh kam ku lebe enda. Ya, bujur man kam abang kami, sekretaris klasis, bage pe Nora. Ya, mari kam jabu si laku untuk reh ku lebe enda ngendesken sada pujian i bas kam nari kerina. Sang Raja Damai, man kam jabu si laku. Ula si tading-tading. Kerina kam nangkih ku datas. Geser kam kurang jenda gelah mejile kari potondu. Geser kam kurang jenda sitik nari. Apai nin temanndu si lenga nangkih, ajak kira ku datas, enggo? Enggo keri? Kakak Mama Anas? Kakak Mama Anastasia, kakak Mama Firman. Oh ya, udah, nggak apa-apa, yuk. Nande, kakak Nande Dani, Eda Iting. Ayo, Iting nggak? Ya, udah. Enggo kerina? Dan ini saling tading? Oke. Siap musik? Oke, ini dia Sang Raja Damai dari Jabu Silakuh. Semangat! Jabu Silaku. Foto dulu, tunggu dulu. Sebentar, sebentar. Jangan turun dulu. Mau dipoto dulu. Sekali lagi beri tepuk tangan dan semangat buat Jabu Silaku. Tepuk tangan semua. Yang semua meriah. Semua Jabu Silaku untuk foto. Kerina kam Jabu Silaku. Ku depan kam kerina gelah ipoto ras-ras. Yuk, tinggal foto bersama. Yuk, Jabu Silaku. Bage pe turang kami. Mana Bapak Kevin? Oh ya, kerina kam ku lebe Jabu Silaku gelah ikut berfoto bersama ya. Ya. Sekalian foto bersama, senyum kerina kam sesuai dengan lagu yang tadi. Tuhan bersama kita. Tuhan ras kam kerina Jabu Silaku. Senyum kerina ya. Oke, mana tukang fotonya, Kak Cirem? Mungkin banci buka maskerndu lebe sentisik. Ayo, jangan sampai ketinggalan, jangan sampai ketinggalan, yuk fotonya. Ya. Enca dung kari foto, siap-siap man abang kami untuk memberikan, ya, anjar-anjar tiga. Ya, ucapan selamat Natal. Oke, semuanya tersenyum. Ada yang ketinggalan? Masker, ya. Jangan sampai ada yang ketinggalan. Ya, ya. Lengah, Pak, lengah. Kerina, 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 ikut. Mari, mari, Bang. Jabu Silaku, kerina ikut. Yuk. Bayang kerina, Karo kerina. Yuk. Bayang, maju ke depan sebentar, Bayang. Karo, Karo ndai, Karo. Ya, Karo. Karo Kristiano, tolong kakak bantu maju ke depan. Begeng. Oh, jadi, oh ya, mas foto. Oke, kam kerina Jabu Silaku, ence kari dung foto, sabar lebe ya, enca dung kari foto, masuk Saitun, Jabu Silaku turun dulu ya, dah Saitun ya. Oke. Ya. Oke, ya. Adi banci geser misik gelah naula kari. Gimana? Udah bagus kira-kira fotonya? Iya. Maka ola kari turun dua kali. Ya, enggo turun kerina. Enca kari kam foto Jabu Silaku. Keri Saitun tading datas ya. Si enggo Saitun datas saja gelahna masuk Saitun si debanna ya. Oke. Ya. Oke, senyum. Cheese. Ayo, senyum yang terindah. Adik-adik kecil coba, anak kecil coba, anak kecil diam dulu ya. Anak kelas kecil, tolong adik-adik kami. Adik-adik, sebentar. Duduk dulu, habis tenang ini ya. Nampil habis ini. Ya. Katika, Katika, Katika. Geser lagi, Nak, geser lagi. Ah. Masih, masih nggak, ya. Geser lagi, sedikit lagi, Katika. Masih kelihatan ya? Belum kelihatan. Ah, udah. Ah, udah. Ayo senyum. Biring, biring Neymar, boleh ke sini lihat. Nah, ya. Senyum semuanya. Ingat Immanuel, Tuhan bersama kita. Tersenyum ya. Tuhan bersama kam kerina. Ya, senyum. Ras man banta kerina, tersenyum. Ingat, Tuhan bersama kita. Ganti gaya. Boleh bergaya? Iya, tersenyum. Jangan lupa tersenyum dan jangan lupa bahagia. Karena hari ini sudah lahir Yesus dalam hati kita masing-masing. Hari-hari ingat, Tuhan bersama kam, selalu tersenyum dan selalu semangat. Enggo, adi enggo banci Jabu Silaku, banci kam nusur. Jabu Silaku, adi enggo Saitun tetap di atas. Saitun banci nusur. Ya, tapi adi enggo Saitun di atas. Saitun ula nusur. Man kam Saitun di atas. Bas bangku denga banci kam bergabung. Ya, Saitun tetap di atas, si enggo Saitun di atas tetap. Saitun kerina Saitun berfoto. Gundari undang kami kam kerina orang tua kami. Perbapan Saitun naik kerina. Ya, kerina Saitun. Kerina perbapan naik ku datas kerina. Mulai kenang-kenangan Natal tahun 2022. Ya. Tetap geser, Nak. Tetap geser, Nak. Nggak kelihatan, Nak. Nggak kelihatan. Tetap digeser. Ayo, Bang Rocky. Ula kam lit si tading, orang tua kami Saitun. Oke. Iya. Deba sebelah jah kayakna. Kakak, kam Mama Dalila ku jah deba. Ya. Kam pe banci jah, kam pe banci. Ya. Ya. Ise pe, lanai lit si tading-tading, perbapan, enggo dung kerina, naik kerina, me lanai di belakang. Oke, tersenyum, jangan lupa tersenyum dan bahagia. Tersenyum, boleh buka masker dulu. Biar kelihatan mukanya. Ya, tersenyum, lihat Bapak Aden. Saitun luar biasa. Ya. Ganti gaya. Oke, ya. Ena enggo ka kam banci ku inganndu, Saitun kami kerina anjar-anjar. Manjar-anjar kam, orang tua kami, sabar, sabar, sabar. Enggo banci ya. Yang si lain, yang lain duduk dulu di kursi roda atau di kursi timai lebe ya. Oh, me enggo Saitun kerina. Ndai, enggo lanai lit je, enggo Saitun kerina. Enggo Saitun kerina, enggo Saitun. Enggo kerina Saitun. Saitun nggak kerina, ndai. Ndai Saitun kerina. Iya, banci kam lebe kerina kundul ku inganndu, anjar-anjar man kam kerina Saitun kami. Adi enggo Saitun, anjar-anjar. Ya, hujan berkat. Itu adalah hujan berkat man banta kerina. Enggo banci kita kundul kerina man kam orang tua kami. Situmorang sibegiken lebe ucap, maka siap-siap kari Joy Situmorang ya, ganti kami sitik kalau ada perubahan acara. Tepuk tangan man Saitun, abang kami, abang Pak Peri Ginting. Salom. Mejuah-juah. Selamat Wari Natal man banta kerina. Perlebe sikataken bujur man Tuhan, Wari Natal Saitun ras Jabu Silakus banci lakoken alu mehuli. Tuhu meriah kal ukurta kerina. Erkiteken piga tahun si lewat enda la ita banci pulung ula lebe Wari Natal. Sekalenda banci ta Wari Natal ras-ras i tengah-tengah gerejanta enda. E maka sikataken bujur lebe man Runggun si enggo ngaturken pelayanan Wari Natal man banta kerina. Ya, tepuk tangan terlebih man Runggun, oke. Maka peduaken sikataken bujur man pendeta si enggo ngarak-ngarak kita setiap PA selama 3 tahun, arak-arakna ita alu mehuli, janah pe sikataken bujur man panitia Natal, enggo ngaturken wari Natalta i bas tahun enda, ipelebeken lansia, Saitun ras Jabu Silakuh i bas wari enda enggo silakoken. Tuhu meriah kal ukurta kerina, alu pengarapen i bas keriahen ukurta enda pe tetap ka ita erpengendes man Tuhan si permakanta, we kata pendeta ndai, ende-enden 105 ndai. Keriahen si mbelinna si kuberitaken e enggo tubuh si permakan, emkap Tuhan Yesus e. Jadi em keriahen si mbelinna uga ita tetap erpengendes man Tuhan. Sigejapken nge kuakap i bas kita si enggo Saitun. Pengara-ngara Tuhan, iatankenNa denga kita wari-wari Natal bas wari enda. E maka disinen ku bas usia nina dahndu, Saitun-saitun enda enggo kapken kita si pasu-pasu Tuhan, enggo ka sidah anak ras kempunta me bage. Terlebih man orang tua kami si enggo terus ka ngidah ku entena. Empat generasi banci pagi tanggal 24 berngi, empat generasi pulung i bas runggunta enda ngerayaken Natal bagi orang tuanta, umpamanya Karwayu, Tiga Nota, bagem pagi je empat generasi banci pulung i bas Natal runggunta. Terlebih ka pe man ketua runggunta me bage, tahun enda masuk ia ku Saitun. Enggo ka bali ras orang tuata Karo Ayu radu-radu Saitun. E maka kam tuhu-tuhu iberkati Tuhan ras orang tuata si enggo bage usiana banci ras-ras ersaitun. Endam kuakap si banci sehken kami i bas kesempaten si mehuli enda, kami mewakili Saitun nehken selamat Wari Natal tahun 2022 ras selamat menyongsong tahun baru Januari 2023. Bujur, Tuhan si masu-masu. Bujur, tepuk tangan man abang kami, abang kami Bapak Peri Ginting, bujur man bandu. Sekarang boleh kita ralat sedikit acara. Tadi ndai aturna kata ucapan selamat Natal bas jabu si lakuh, tapi potong kami tisik me labo dalih man kam. Gundari sibegiken lebe sada pujian i bas anakta nari. Ntah pe kempundu Joy Situmorang. Ya. Situmorang. Tepuk tangan buat Joy Situmorang. Situmorang. Ya. Makasih, Pi. Kudus di langit bertaburan bintang terang-Mu. Tepuk tangan buat Joy Situmorang. Gemerlap. Terpancar kini sinar pengharapan yang dinantikan sekarang genap. Dan bangsa yang lelap beroleh pengharapan melihat fajar kini mereka. Mari sujud gemerlap. Terpancar kini sinar pengharapan yang dinantikan sekarang genap. Bangsa yang lelap beroleh pengharapan melihat fajar kini mereka. Mari sujud, dengar kidung malaikat. Joy. Ya. Beru apa mamakndu, Joy? Beru Bukit. Beru Bukit itu beru Karo, nake, tepuk tangan lebe. Sama Perangin-angin juga ya. Wah, bangga kali lah mama inilah. Karena suaranya bagus sekali. Nandena beru kabupaten. Enda empuna ya. Tepuk tangan sekali lagi buat Joy Situmorang, Bere Bukit. Oke, ucapin selamat Natal dulu, Nak, buat Saitun sama jabu silaku. Selamat Natal man bandu Saitun, orang tua kami Saitun. Selamat Wari Natal. Selamat Wari Natal man bandu, man bandu, orang tua kami Saitun dan jabu silaku. Ayo. Orang tua kami Saitun. Iya. Selamat Wari Natal, orang tua kami Saitun dan jabu silakun. Mantap kan? Iya, terima kasih Bang Joy. Teruslah berkarya dan teruslah melayani Tuhan melalui pujian yang sungguh indah sekali. Lanjut kita. Kuja kita, Tan? Silanjutken ka acarata, gundari seh ka kita i bas ndengkehken ucapan selamat Natal i bas jabu silaku. E maka man kam, kakak kami, Nande Gita Ginting, lebuhken kami kam reh ku lebe enda. Tepuk tangan man Tepuk tangan man perwakilan jabu silaku. Salom man banta kerina. Shalom. Salam mejuah-juah. I jenda kami ngerana sepatah dua patah kata. Pertama-tama lebe kataken kami man banta kerina, selamat Natal i bas tahun 2022. Sinihamati kami, kam pendeta kami, Pendeta Chris Mori, Veronica Beru Ginting, ras keluarga, bage pe man kam kerina kekelengen kami serayan Tuhan pertua diaken, bage pe man kam panitia Natal tahun 2022. Ikataken kami bujur man bandu kerina enggo kam erlatih-latih erban acara enda. Dibatalah si ersemulih man bandu kerina. Bage pe man kita kerina si pulung si hadir bas ingan enda, kataken kami bujur man banta kerina. Bage pe kam man kekelengen kami MC, si nande kabupaten kam duana. Tetap kam setia mendampingi kami, i bas kami ngelakoken lansia, usur kam mendampingi kami. Kataken kami bujur man bandu duana. Sama-sama, Kakak. Bage pe man organis ras anak kami si enggo banci ngikuti acara enda, emkapken i bas song leader. Enda pe kataken kami bujur man bandu kerina, i bas kam enggo ngikut muat bagin i bas tengah-tengah inganta enda. Jadi, kami pe i bas jabu silaku ngatakenca man bandu kerina selamat Wari Natal tahun 2022, ras selamat tahun baru kita songsong bas tahun 2023. Bagenda me sitik kata kami man banta kerina, bujur ras mejuah-juah, sekali nari kataken kami, sehat-sehat kita kerina, selamat Wari Natal tahun 2022. Bujur melala. Ya, bujur melala man kam kakak kami Nande Gita Ginting, si enggo mewakili ucapan selamat Natal arah jabu silaku. Nah, gundari siterusken ka, gundari lebuhken kami ka kam, si mewakili keluarga Saitun ras jabu silaku, guna ngucapken selamat Natal, mari ku lebe enda kam, Bapa Audra Sinulingga. Salom. Mejuah-juah man banta kerina. Si hamati kami, pendeta kami, Pendeta Chris Mori, Beru Ginting, pengurus gereja, dan kerina pertua diaken i bas runggun si telu sada. Selamat Wari Natal man banta kerina, terutama man kam kerina orang tua kami, si kelengi kami, bage pe jabu silaku. Tuhu bangga kami sebagai anak melihat orang tua kami semangat di dalam proses perayaan Natal kali ini. Kami lihat senyum orang tua kami, begitu juga jabu silaku, menandakan bahwa Tuhan itu berkuasa atas kita. Dia bisa mengubahkan kedukaan menjadi sukacita bagi kita. Terutama kepada orang tua kami, Bayang. Pagi, siang, malam kami lihat selalu mempersiapkan diri. Kalau malam itu kami pulang itu lagunya Arah si Tenggen-tenggen ari turang. Kami sama Nande Audra di kamar itu ikut berjoget. Tetapi kalau sudah merengget, ini merinding badan ini. Karena yang disampaikan itu isi firman Tuhan. Terima kasih, Bayang. Dan yang paling sering lagi lagu Sampat Aku Tuhan. Itu hampir setiap malam. Walaupun kondisi yang kami alami saat ini begitu banyak cobaan, tapi Bayang sangat luar biasa di dalam hidupnya mengandalkan Tuhan. Jadi, tetaplah terus berkarya, Bayang. Tuhan yang memberikan kekuatan, Tuhan yang memberikan penghiburan. Bangga kami sebagai anak-anakndu punya orang tua yang bisa mendidik kami, yang memberikan contoh bagi kami. Ini yang bisa kami sampaikan kepada semua orang tua kami. Jadilah penggurun bagi kami. Jadi guru yang baik buat kami, jadi teladan supaya kami juga kelak nanti bisa sama seperti orang tua kami. Sekali lagi kami ucapkan selamat Wari Natal man banta kerina. Bujur, salam mejuah-juah. Ya, bujur ninta man Bapak Audra Sinulingga, si enggo ngucapken selamat Natal man banta kerina. Ya, siterusken ka acarata. Enda gundari ada pujian arah duet duo Naomi. Enda artis Naomi si selama enda enggo lit albumna. Gundari lebihken kami kakap ku lebe enda, mari kam duet Naomi ngendesken sada pujian. Jangan dengan kesombongan diri, Bujur. Ya, tepuk tangan sekali nari man duo Naomi si telu sada, ya. Dari tahun ke tahun setiap Natal mengeluarkan album baru. Ya, ditunggu album barunya untuk tahun berikutnya, ya. Tetap semangat ban duo Naomi. Gundari siterusken ka, sidengkehken sada vokal grup dari KKR dengan judul Lonceng Berbunyi. Mari anak-anak kami KKR. Langsung ambil barisannya ya. Ya, tepuk tangan buat anak kelas kecil. Ya. Masih ada satu lagi ya. Agak atur jarak, jangan rapat kali deh. Jarak, jarak. I wanna do right, gonna do what's right. I'm gonna give you all of my life. I put my trust in you, Jesus. Tepuk tangan buat And you'll show me. Luar biasa ya. Nanti pagi hari Minggu banci ka sinin anak-anak tenda i bas Natal KKR-na, ia akan menampilkan kai penampilan yang lebih luar biasa lagi. Melala denga ya. Terima kasih ya, anak-anak kami. Gundari, seh kita ka kata selamat, ucapan selamat Natal si mewakili BPMR nari, lebuhken kami kam ku lebe enda, diaken kami Bapa Erdin Tarigan. Bujur. Salom. Mejuah-juah kita kerina. Perlebe sikataken bujur man Dibata i bas kesempaten si enggo iberekenNa man banta, lako mentasi tahun 2022 enda alu mejuah-juah, janah enggo iberekenNa kesempaten man banta lako pulung i bas rumahNa enda guna ngerayaken wari Natal, emkapken Natal Saitun ras Jabu Silakuh, runggunta GBKP Situru Sada. Janah tetap kita erpengendes erpengarapen man Tuhan. Makana i bas tahun si reh pe tetap kita isapatiNa, iarak-arakNa, gelah sehat mejuah-juah kita kerina, gelah tetap kita ngasup ndalanken si mehuli bagi si ngena ate Tuhan, gelah banci ka tetap kita pulung guna tetap muji-muji gelarNa i rumahNa enda. Bage pe i bas kesempaten enda nande bapa turang ras senina, terkhusus man bandu orang tua kami, kekelengen kami, Saitun ikataken kami, selamat wari Natal. Bage pe man bandu turang senina kami Jabu Silakuh. I bas babah runggun nari, sekali nari kataken kami selamat wari Natal. Janah i bas kesempaten enda pe mungkin meriah kal ukurta. Enggo kita banci pulung, terkhusus i bas kam orang tua kami, idah kami nai semangatndu. Uga semangat si icidahkenndu arah lagu-lagu pujin, bage pe kesaksin-kesaksin si enggo icidahkenndu orang tua kekelengen kami kerina. Enda kam sada dalan man kami gelah i bas tahun-tahun si reh enda kari banci reh teremna kita pulung, terkhusus man kami sendiri pe. Situhuna enggo banci ikataken Saitun, tapi erkiteken lang lit formulir nina, langa daftarken kami. E maka tahun si reh kari daftarken kami man kami, gelah banci radu ras kita pulung meriah siakap i bas Saitun ras Jabu Silakuh. Bujur endam banci ipeseh. Bage tambah kami sitik nari, bage pe man bandu pendeta kami, ras kerina pertua diaken, bage pe panitia Natal, ras pengurus Saitun GBKP Runggun Situ Sada, bage pe ras KKR kerina si enggo erlatih-latih guna erbahan acara enda banci mehuli jadina bagi si enggo silakoken. Jadi, Tuhan Dibata si masu-masu pelayanenndu, ras pe pelayanenta kerina, bujur ras mejuah-juah Dibata si masu-masu kerina. Bujur. Ya, tepuk tangan man BPMR si mewakili diakenta Bapak Erdi Tarigan. Jadi, gundari terusken acara, mari kita kerina Moria, reh kita ku lebe enda, siendesken sada pujian man kerina Saitun ras Jabu Silakuh. Enggo kita kerina sikap. Bage pe jabu si laku ras kerina Saitun. Terpuji gelar Tuhan arah puji-pujin si enggo berekenndu man kerina kita. Nah, seh me kita ku penghujung acara. Penghujung acaranta, i jenda isehken kami, banci kita kundul kerina. Seh kita nandangi penghujung acaranta, sebelum kita kari erban doa penutup, seh kita mereken bingkisan man bandu kerina, jabu si laku bage pe ras Saitun. Ipersingeti kami man bandu kerina, sada kari, sada bingkisen bereken kami man sada keluarga. Sentabi man bandu kerina, ula nindu kai si bereken enda, tapi ninlah kerina enda arah keriahen ukurta man bandu kerina, janah dame sukacita Natal lit man banta kerina i bas wari si sendah enda. Ya. Oke. Jadi akap kami mungkin entah perwakilan saja nge enda iundangken kami i bas enda, e maka man kam perwakilan ketua Saitun, man Saitun, ketua Saitun reh kam ku lebe, mengalok, nerima bingkisen, jande ketua Saitun, bage pe perwakilan jabu si laku iwakiliken kakak Nande Alpin Bangun. Kam enda secara kadi bereken kami Simbolis. Perwakilan saja. Perwakilan kari simbolis. Kakak Nande Alpin ras sesi bingkisen kari mereken man teman-temanndu, bage pe kakak Nande Metro, mari kam ku lebe enda, sekalak kam mewakili Saitun bage pe mewakili jabu si laku. Ya, sentabi ko sitik, lit dat kacamata, ntah ise kita punana, banci hubungindu kari MC. Iya. Sentabi kami man bandu, perwakilan ban kami, kam ketua runggun merekenca man jabu si laku, ketua panitia Natal runggun, jande ketua panitia Natal runggun, timai tisik kal ketua panitia Natal runggun mereken ku Saitun, karena abang enggo Saitun, jadi bereken aku jabu si laku. Kam ku jabu si laku, Bang. Perwakilan kari bereken kami ya, karena waktunta pe, terus orang tua pe, orang tua kami mungkin enggo terlambat kari jam makan. E maka perwakilan kari seksi bingkisen si merekenca man bandu kerina. Timai sabar kam kentisik, timai kami lebe ketua panitia Natal runggun. Mela ngabu mulih. Ndika tika. Ya, man kam abang kami, kam abang kami ketua runggun merekenca man jabu si laku, bage pe man kam abang kami ketua panitia Natal runggun merekenca man Saitun. Perwakilan. Ayo, Nak Rafael. Foto dulu, foto tolong. Kak Alda Pebiola, tolong dipoto dulu. Enggo? Wah, tepuk tangan man bandu kerina. Ya. Saitun, bage pe jabu si laku kari berekenna, bereken kami man bandu, bas dung kari acara enda, endesken kami man bandu. Ah, gundari. Jadi, setelah kita penghujung acara, ya. Maka gundari lebuhken kami, kam, diaken kami, Bapak Emi Sembiring untuk mbabai doa penutup sekaligus kari doa makan. Ya, guna ndungi bas wari Natalta sekalenda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, i ja Tuhan, i bas penemanindu, i bas kami enggo erwari Natal bas wari enda. Jenda Tuhan, tuhu-tuhu meriah kal ukur kami, terlebih man orang tua kami bage pe jabu si laku, i ja i bas prosesi demi prosesi Tuhan enggo idengkehken kami, janah bas si enda pe Tuhan, tuhu-tuhu Kam si masu-masu man kerina orang tua kami, gelah arah Natal enda pe Tuhan banci mereken semangat, mereken kesehaten man orang tua kami, maka malem pe atena Tuhan, tetap ia erpengendes man bandu saja. Bage pe Tuhan, kerina i bas acara enda pe, Kam tetap si masu-masu, terlebih man panitia si enggo ngelatihi dahin enda pe. Tuhu-tuhu iendesken kami ku tanNdu Tuhan, Kam ersemulih man kerina panitia. Gelah alu bage Tuhan, ia pe tetap i bas keadaan semangat, janah terpuji pe gelarNdu arah panitia enda. Bage pe Tuhan, ope langa kami kari mulih, sentisi paksa Tuhan, erpengendes kami man bandu, erkiteken nakan ras pangan enggo sikap kerina ras adumna, enda pe Tuhan la malem ate kami, maka pasu-pasuNdu dingen tuahi nakan ras inemen enda, gelah arah enda pe Tuhan banci kami ndatken gegeh si mbaru si rehna i bas Kam nari. Kenca dung man pe kari Tuhan, sirang mulih ka pe kami bas rumah pertotonNdu enda, Kam tetap si ngarak-ngarak kami, si jaga kawali kami bas perdalanen, seh pejumpakenNdu pe kami, keluarga kami i rumah, alu dem kejuah-juahen. Baba sada Tuhan, sasapkenNdu salah dosa si ban kami, gelah metunggung pe kami tetap ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Arah Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Bujur man bandu diaken kami. Acarta enggo dung. Sekali nari ning kami selamat Natal man banta kerina. Jadi, enggo banci kita man, kam lebe kerina Saitun kami ras jabu si laku lebe man. Orang tuata si la ngasup kuakap buat nakanna ya. Mari kita nyanyikan Bang Alan ras Selamat Hari Natal, Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal, Selamat Hari Natal, Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal, Selamat Hari Natal, Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Selamat Hari Natal, Selamat Hari Natal, Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas and Happy New Year. Selamat Hari Natal, Selamat Hari Natal, Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Alia, Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Selamat Hari Natal, Selamat Hari Natal dan Ya, selamat menikmati man kam kerina Saitun kami, ras Naomi, ras jabu si laku. Cik, cik. Ya, selamat makan. Lagi ndro.